este ano. Empezamos. Kikiriki, el gallo despertador. ¡Kikiriki! ¡Estoy aquí!, decía el gallo colibrí. El gallo colibrí era pelirrojo y era su traje de un hermoso plumaje. ¡Kikiriki! Despiértate, campesino, que ya está el sol de camino. Kikiriki, levántate, labrador, despierta con alegría que viene el día. Kikiriki, niños del pueblo, despertad con el ole, que os esperan en el cole. El pueblo no necesita reloj, le vale el gallo despertador.